Um, uh, Good morning. Today is Tuesday. What a beautiful day it is, and the beautiful dreams for Malawians. Free education is possible from primary to secondary schools. Others are asking, what about boarding schools? That will have to be worked out because we are talking about tuition and the other expenses that a child might encounter. So about the boarding, the operations of the free education in Malawi would work out a solution to that effect. Others were asking. Lero ndikufuna ndinene ngati movement ya Make Malawi Great Again. It's unfortunate that I have just gone through other sort of chats here. They are also writing Make Malawi Great Again, which is unfortunate. Ine so far ndalandira oro amafuna nditumizire drama not less than 20 something million. Koma ndauza anthuwa kuti group ya Make Malawi Great Again we have not yet established, and the bank accounts are not yet there. So many things are not, the structure itself is not in place. Ndeno ndauza sokuti panopo ife sitting atenge drama ya muntu wina aliyense, because the aim is not to have it as our survival kit. The aim is to educate Malawians. The aim is to tell Malawians what was happening, what is happening, people who have stolen money from public coffers, people that have misused their offices just because they were bosses, people that recruited their relatives, girlfriends, government institutions, people that are hiding tons and tons and tons and tons of maize. And one of the objectives is also to protect the president. We want the president to operate or lead freely without any hindrance or any interruption from anybody here in the country. Then so tukufuna kuti future democracy ipitilire. People should be able to take criticisms. People should be able to appreciate when somebody is saying this is wrong. Koma a culture of impunity siufunika in a multi-party democracy. And the parties must respect each and every individual, no matter how popular that party may be. Koma zichita kulemekeza muntu aliyense chifukwa muntu uyo. In an adage, an English adage of say, there cannot be a society without an individual. An individual forms that society. So if you unena kuti, each and every individual person is very important in our society, very important again in our community. Ndeno panopo tubweza mujeni drama zimene zinafuna kuti tipasidwe zonse zena kubwezedwa chifukwa we have not yet more like told the president kuti achita approve chinthucho. If there is an input, let that input be in it here. So tisatenge drama ya muntu wina aliyense, and ndikuchenjeza the aliyense amene afuna atenge drama in the name of this kuti ndramazo ayi ife situfuna kuti tilemere pauje napa ayi koma kwauza Malawi chilungamo cha how to protect your president and how to protect the future of democracy in our country. Chinanso ndofuna kuti Malawi muno mukhale a free society yachose ikhale kuti free from corruption. Corruption ndi imene kupangisa kuti Malawi muno ma project ambiri asakhale ndi kuti atha kapena asirizidwa if anthu ambiri adya corruption. Pali zina zake kunchewu World Bank inapereka ndrama kunchewu kuti akonzereza kacha mafumu chani, ndama zonse zija zinadyedwa
palibe ndi ndalama imene inapita ku project imene World Bank intended to do kuncheuko, which is very sad. How can we promote democracy in a culture of theft, in a culture of dishonesty, in a culture of people that are not honest, people that are not there to help the people but help themselves. Then also make Malawi great again. Ikufuna kuti recruitment makamaka kuma nurses. Ma nurses taona kuti wodwara akhoza kupita kuchipatara. Iwo ali apo akucheza pa WhatsApp pamene uja munthu uja is unattended or she's not attended to. There's many zitofuna kuti make Malawi great again. Ipita all areas that retards development of our country. And so as a position ana kapita kusukulu mpeza ali pama WhatsApp ali busy iwo sakulabadira kuti ana kutani yayi ana mavulara koma iwo akuti akufuna ntchito boma lizoalipira ndi boma silingalipire such people pamene iwo ali pama WhatsApp mmalo mauti agwire ntchito imene analembedwera. Zinanso zauti mukamayendesa magalimoto mpeza pa road block na polisi onse ali busy pa WhatsApp mmalo mauti athandize anthu oyenda pa msewu pali road block, you are busy mukhoza kuimapa, you are busy kaye pa WhatsApp amanyamuka mmene akufunira kubwera kuzayamba either kusegura or whatever that they were looking for. Atakhala pa WhatsApp more than 10 minutes iwo kuyembekezwa pamenepo zimene zotofuna kuti zithe. That's a culture of impunity and we don't want that culture. Tufuna so mutu yeti uchite uti ma ministries ena ndisanapite kaye kumenso ku Escom last week Peter to ali pampando ama bosses akumeneko anayamba kulemba ma engineers kuchita backdate ma engineers kulembedwa last week koma engineers wakuchita backdate utanalembedwa ngati mu June amarandiridwa Monday yatai koma akukharangatani ma promotions pompo anthu angolembedwa kumene ma promotions pompo backdating in that izosezija tofuna kuti bongwe ngati menero or anti-corruption bureau ngakafufuza kumeneko and information tuchita so share nda police fiscal police ndia police kuti azimva tizikhala nawo limodzi. Any information that we have we should be able to give it to them as well and the proof of that particular information and whatever that is there. Then also tinamvaso kuti kunifa anthu akupita secretly kukachosa mafairo koma anthu anauza kuti musagwire ntchito akukachosa mafairo zose zija akuti abise information imene kumene sakuza kuti tinatenga kale zose zija tili nazo angovutika chifukwa sangafute zimene tinachita transfer zimene tili nazo makompyuta mwathu mafoni mwathu angovutisa kayaocha mafairo ose. We have everything that is supposed to be done. So no ma MPs wonse amene makaperekera ko ame ma order ko ame ku polisi amene amaperekera ma order mu government institutions ma MP akale a MCP osaja tilinano noseno tilinano tukuziwa zimene ma billions and billions mubweza zose zibwerera kuboma zigwira ntchito zondalama kaya mwabisa kuti kaya ndi London kaya ndi munyumba kaya ndi kuti kaya mwabisa kaya kuti titenga the information imene yakuti inuyo simkuiziwa information imene ilipo tinakhala chete facha kuti kubwera overwhelming ine sinaziwa kuti Malawi are so patriotic like this kwabwera information that I never thought these things are taking place or they took place in Malawi. No. So no zosezo tili nazo koma ndichenjeze mwa ifeyo amene tofuna tulowe bungweri tikhale wokhulupirika tithandize Malawi isakhale personal ayi enough we are just interim. You'll have to take over and help Malawians. Some of us will just be helping you knowledge wise and the skills, critical skills will be able to share with you so that you are able to do for Malawians and protect the leadership that we have it here and the future of democracy
and especially corruption, kuti corruption ite marayi muno. Iso ndi information kuti ndithu zoona amakuluakulu timasewera kwambiri m'malayi muno. Even institutions of higher learning, tertiary institutions of higher learning, ndithu kumapereka ma-degrees kapena kupereka chani, ndisiye za ma-degrees, koma kumalembaso anthu ndithu through corruption. Anthu ena, they are not supposed to be there, but they are there through kuziwana or mwana wa ndani wa chibale. Let us make these institutions pure. These institutions that they should be there for the sake of national development in the country, because an investment in education is an investment in national development. Then also paliso zina zimene panopo sininganene koma tilinazo zimene amalawo zazizimuka pasokolo kuti zimene zimapangika. A president anena kuti is not a president of a certain tribe, no. He's a president of all Malawians, of all regions, of all tribes. Why anena zimene? Because he was overwhelmingly voted by all Malawians, all tribes in the country. There was no Chewa, there was no Yao, there was no Ngoni Msena, there was no Tonga, there was no Ngonde, there was no Mlambia, there is no Tumbuka. We were all on the line to vote for the president. And that's quite encouraging if we see the president being above political board and tell Malawians that he loves them all. That is very welcome news, and that is very welcome speech, and that speech was received all over and world over. And ayambikira kwambiri speech imene ananena Professor Arthur Peter Mutharika. Ndi ndikamanena kwathu kuti he is the greatest, anthu ena mati akaluwa mukuonjezera. No, you are looking at the activities of a person, the activities and good deeds zimene amapanga munthu kumanena kuti this is great. Mukati this is great, sikuti ndekuti mukupembeza koma munena chilungamo kuti this is great. So that is what's happening. I'll say much more tomorrow. Good morning. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.